Je t'ai marché après, pendant 30 kilomètres aujourd'hui. Comme dans les schémas narratifs, le héros parmi sa quête doit marcher longtemps pour trouver quelques plantes magiques ou médicinales. Marcher, c'est abolir le grave et le temps, et mettre en plein début des situations heureuses et finales. Je t'ai marché après, c'était comme être, moi, l'ombre d'un fantôme. On a recouvert le bel orgue d'un drap blanc en attendant. Je veux bien être ton mercredi des cendres et vivre de reste. J'ai cherché avec mes pas la flamme noire dans l'œil droit et gauche de Saint-Vincent de Paul. J'ai cherché son sourire sous sa moustache courte. Je veux être ton fantôme aux lèvres rouges. J'ai marché vers la péripétie langoureuse sur le chemin d'un baiser. Quand nos bouches bâtissent à deux leur abri à coccinelle et pas mon inutile mâchoire d'écrire. Si langue et cœur sont ces animaux sans vertèbres qui ont besoin de l'appui d'un autre, j'ai pleuré près de l'arbre au mouchoir. Les larmes paraissaient de mes paupières comme régulièrement de son trou d'arbre, la petite chouette blanche. Je veux encore entendre ton cœur battre, comme étudier le comportement des corneilles. Quand je pose ma tête sur son flanc nord et que, avec son bec ponctuel, ton cœur bat. Bien sûr que t'avoir aimé, c'est aimer toujours. Et t'attendre, jardin et jachère. Et même si tu veux laisser venir d'autres filles vers toi comme des épouvantails sans peur et sans oiseaux. Je veux rester quelque part dans la ville, ton jardin compliqué et simple. Et t'écrire en moi, avec mes grands outils douleur. T'écrire avec mes yeux. T'avoir embrassé. I G F J E T A I M E. Avec aux joues mes larmes d'eau bénite, d'eau bonne, un peu chlorée, mes eaux d'entrailles, comme la courte pluie cet après-midi. Il a regardé pleurer. J'ai marché vers toi, c'était calme, comme accomplir le chapelet de quelqu'un d'autre. C'est le printemps, mon amour. Arbre rose, bâtiment gris. Je me moque d'être ton histoire un peu hystérique. J'ai marché. T'es pas dans mes pensées.